Hais mus rau tus uas kuv tuag hluas nraug na, tab sis nws yog adit xwb na, sib tham tau li ib hlis ob hlis thiab ntawd xwb kab. Ces nws tsis hnav xws li na yom, kuv tus hluas nraug nws tsis hnav xws li ces kuv cia li xu siab rau nws na. Thiab kuv los tham ib qho rau nej hais tias, yog thaum nej tus hluas nraug los yog tias nej tus hluas nkauj ntawd na, es nws tsis hnav xws li na yom, es thaum nej nrog nws pw nws tsis hnav xws li nws cia li hnav tiab xwb pom, es koj cia li nrog nws muaj kev hlub xwb na es koj puas xu siab? Ab tsam txiv neej mas txiv neej yuav nyiam qhov hais tias tsis hnav xws li es thiaj yooj yim thiaj li ua laib yooj yim no na yom. Ho ntawm kuv ces kuv xu siab na. Yog kuv tus hluas nraug tsis hnav xws li ces kuv xu xu siab rau nws ces kuv xav kiag tias, yog tias txiv neej na tsis hnav xws li na zoo li qhov yus pom thiab yus paub xwb na yom. Es nws ob lub nim no noob qes ntawd na los dai dai ntawd xwb yom. Ho nws rab tag yav ntawd los dai dai ntawd thiab xwb na yom. Thaum nws tsis hnav xws li ne, lub ris ntawd puas muab nws nim no tus noob ntawd nqa, tias muab zawm na yom, thiaj li tsis hlauv na yom, thiaj tsis hlauv li no na yom.